Nyob zoo na, summer rov qab los txog lawm ces peb cov kws muaj kaig dlej nyob rau zoov ces peb yuav rov pib siv. Tab sis peb coob leej ntau tug peb cov kaig dlej ces thaum peb moog siv ces nwg lug lug dlej qhov no na, ces kuv qha mej na. Saib kuv qheb kuv tug na, kuv qheb no xwb, tab sis mas nwg tawm tawm dlej le no na, nej pum, nwg tawm tawm dlej sau no lug na. Ces ua rau koj nkim nkim dlej hab tsis tag ntawd los koj qhov water hose nws tsis muaj enough pressure vim tas koj cov dlej tawm no tag na. Ces kuv yuav qha mej tas yog vim li cas na. Lub no na, ces nwg qheb tau inside nwg muaj ib lub gasket hab lub seal nyob hauv na. Ces koj muaj ib tug caj no na, ces koj coj lug tais ces qheb xwb. Qheb me ntsis no txhaj tau, koj muab tais no ces nwg xoob ces koj xuas teg qheb no. Kuv xuas teg qheb no ces kuv mam show mej na. Kuv qheb tau no ces no na mej pum. No na, thaum koj qheb tau lug zoo no na, ces inside ces muaj lub zoo no na, muaj lub gasket no, hab no los muaj ib lub hab na, no muaj ib lub seal nyob cov ntug na. Tab sis lub no na ces puab muab kaw tawv dlhau no ces rhu slab tawm lug na. Ces qhov no qhov tshab kuv yuav na, lub tshab no ces zoo li no. Qhov part ces koj ncaj qha moog tim Home Depot ces koj moog yuav tid xwb na, nyob tim Home Depot na. Ntawm no yog lub tshab na, lub tshab no yuav ua peb qhov piece na, ib qho qhov no na, ib qho qhov nruab nrab no, ces lub hau kaw na. Ces lub tom no ces puab muab kaw thaij dlhau ces kuv twb thau tsis tau lug hab na. Hab tsag no los lais seal tsis tshua zoo lawm, especially lub no na, lub no mej pum lub no tu na, lub no nws tawg no, pum qhov tawg no na, nws tawg no na, nws tawg no lawm, ces nws txhaj le tsis seal zoo lawm. Ces lub no lub tshab no, lub tshab ces nws dlub dlub no xwb na. Ntawm no lub tshab no kuv muab tso ua ke lawm na, ces kuv yuav muab tso rau hauv na. Muab tso no ces muab ntswj rau xwb na. Muab ntswj no no. Ok, ces xuas tus caj no thaij me ntsis pab, txhob tsis siv zuj, maj mam thaij no me ntsis pab no xwb. Ces tau na, ces kuv ua tag no ces kuv tso dlej saib puas lug na. Mej pum, dlej tsis lug, ntsag tu xwb na mej pum. Dlej tsis lug os, ces kuv pais taws tus no no, mej pum tas kuv taws dlej lug no. Dlej lug no, tab sis dlej tsis lug no os, mej pum los. Ces replace no tag ces laib no xwb na. Yog tas leej twg lub puag na, ces moog yuav lub seal no coj lug replace na, lub tseem ceeb ces lub no xwb, vim tas lub no tawg na, mej pum lub no, nws muaj ob peb qho tawg no na. Ces kuv muab lub no coj lug replace lub hauv no xwb. Lub no yog lub kuv yuav tshab lug nrua, tab sis lub tshab no na, nws tsis tshua zoo, nws yog yas xwb na. Lub hau no nws yog yas xwb, nws tsis yog hlau na. Ces kuv tsis nyam na, ces kuv siv lub hau qub xwb, tab sis mas kuv muab lub anti-siphon tshab no tso xwb, lub seal no, ces nws vawj lawm xwb na. Ok, qha no mej na, no kuv twb taws dlej 100% no, ces dlej tsis lug lawm. Ces kuv rov muab dlej kaw na, dlej tsis lug. Thaum ub mas dlej lug lug no mas kuv qhov no cov ntub tag na, every time kuv tso dlej na. Ces qha no mej na, es leej twg lub puag no los ho moog yuav tim Home Depot na.